Evet dostlar, kıvırcık çeşitlerini görmektesiniz. Biz genelde birkaç çeşidini biliyoruz bunların genel kullanım olarak ama çok çeşitleri var. Ben de kışlık ve ekim, yazlık ekim kıvırcığı yeni öğrendim arkadaşlar. Bir de su teresini de yeni öğrendim. Yani bilmemek ayıp değil dostlar, öğrenmemek ayıp. Su teresi mucizevi bir bitki. Tohumunu istedim dostlarım. Onu da çoğaltıp eee, bahçemde görmek istiyorum. Suda yetişen bir şey. Dere kenarlarında var doğal olarak. Ama bu zamana kadar hiç dikkatimi çekmemiş su teresi. Ama bundan sonra bahçemde sürekli görmek istediğim bir bitki olacak dostlarım.